Diolch i wedi. Diolch yn ei unwaith eto Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron ac i ni'n cyflwyno'n hamser i ti. Bydd tri garog wrthym ac tyr dim plith i ni gofyn hyn ôl trwy enw ac heddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau i'n hoedfa drwy ganu'r carol rhif 30. Wele fi yn dyfod llefau'r meichiau gwyw, atsain creigiau Salem dyfod y mai Duw. 30, gyda ni sefyll i'w chanu. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa, fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi misol nesaf yn cael ei gynnal ar y 3 nos Iau o'r mis, sef Ionawr y 19, Ionawr 18. Ond heno, yn hwyr yn y nos, gan mae'r noswyl y Nadolig yw hi, fe fyddwn ni'n cynnal ein oedfa Nadolig, croesawyr Nadolig am chwarter wedi 11 heno yma. Felly, os nad ydych chi'n gallu fod yn bresennol, fe fydd, os diw ei mynd, fe fydd yr oedfa'n fyw ar y we. Ond heno, chwarter wedi 11 nôl yma yn y capel, fe fyddwn ni'n cynnal ein hoedfa Nadolig. Hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr, wrth i ni gymryd y casgliad, gyn ni ganu tra'r ein heisydd carol rhif 27. Oh
Byddai'n darlleniad o'r Efengyl yn ôl Luc y benod gyntaf. Luc y benod gyntaf ac yn dechrau'n adnod 26. Ac yn y 6 mis yr anfonwyd yr angel Gabriel oddi wrth Dduw i ddinas yng Nghalilea a'i henw Nazareth, at forwyn wedi ei dyweddio i yw'r a'i enw Joseph o dŷ Dafydd ac enw y forwyn oedd Mair. Yr angel a ddaeth i mewn ati ac y ddywedodd henffych well yr hon a gefaist ras, yr arglwydd sydd gyda thi, bendigaid wyt ymhlith gwragedd. Y hithau pan ei gwelodd ac y thryblwyd wrth ei ymadrodd ef a meddylia wnaeth pa fath gyfarch oedd hwn. A dywedodd yr angel wrthi, nac ofna Mair, cynnes ti a gefais ffafr gyda Duw. A gwele ti ag ei feichiogi yn dy groth ac a esgori ar fab ac a elwi ei enw ef Iesu. Hwn fydd mawr ac a elwyr yn fab y goruchaf ac iddo yr hydd yr arglwydd Dduw o'r seddfa i dad Dafydd. Ac efe ede'r nasar di Jacob yn dragywydd ac ar ei frenhiniaeth ni bydd diwedd. A Mair a ddywedodd wrth yr angel, pa fodd y bydd hyn gan nad adwain i ŵr. Yr angel atebodd ac y ddywedodd wrthi, yr ysbryd glân a ddaw arna ti, a nerth y goruchaf ath gysgoda di, am hynny hefyd y peth sanctaidd a aner ohono ti a elwyr yn fab Duw. Ac wele Elizabeth y Gares y mae hithau wedi beichiogi ar fab yn ei henaint, a hwn i'r 6 mis iddi hi, yr hon a elwyd yn amhlantadwy. Canis gyda Duw ni bydd dim yn amhosibl. A dywedodd Mair, wele wasanaethyddes yr arglwydd, bydde di mi yn ôl dy air di, a'r angel a aeth ymaith oddi wrthi hi. Bydde bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Ni'n diolch i ti unwaith eto Dduw am gyfle arall i ddod ger bron o'r seddfainc, yn diolch mae gorseddfainc o ras yw hi, ath fod yn ein croesawu ni, dy fod fel ein tad yn falch o'n gweld hyd yn oed, a mae hwn yn rhywbeth sydd yn anodd i ni i ddeall yn aml iawn, i ni yn gallu gweld ein gwendid a'n tueddiadau droi oddi wrthit, ac eto Dduw, mae yn achos i beri yn hyneidiau lawenhau, dy fod ti yn aros i wrando ar dy blant yn galw ar denw, dy fod yn mwynhau gwrando ar dy blant yn dod a'n mawl a'n deisyfiadau ger dy fron. Ac felly o Dduw i ni yn llawenhau ein bod yn gallu dod at fath un a ath y dyd, a fod yn Dduw, yn greawdwr y byd, yn yr holl alluog, ac eto yn cymdeithasu ath blant, yn dod yma un plith. Ac ni yn gofyn o Dduw, wrth i ni ddod ata ti trwy heiddiannau dy fab yr arglwydd Iesu Grist, byddi di yn dod lawr un plith mewn ffordd nad ydym ni erioed wedi brofi o'r blaen. Ni yn gofyn am ymweliad mawr ohono ti yma yn ein plith. Ni'n gofyn o Dduw am brofiad nad i ni wedi brofi o'r blaen. O Dduw, i ni yn diolch i ti am y profiadau hynny ni wedi ei gael eisoes. Ath agosatrydd atom yn ystod ein bywydau, ond o Dduw, i ni yn gofyn am fwy, i ni yn gofyn i ti ddod, ac i ddod i'n plith mewn fath ffordd y bydd yn cynhesu ein calonau, y bydd yn cael effaith ar bob yr un ohonom, beth bynnag yw ein cyflwr, y bydd dy bresenoldeb yma gyda ni yn ystod ein hoedfa yn ddigon i ysgwyd yr enaid sydd yn troi oddi wrth ti, yn ddigon o Dduw i'n deffro ni o'n cwsg, yn ddigon i beri ni geisio dy wyneb di gyda'n holl nerth ac i ddyrchafu dy enw wrth i ni ganu dy glodydd. I ni yn gofyn am help yn hyn o beth o Dduw, mae ein moliant yn wan, nad ydym ni yn dy foliannu di fel ag y dylsem, nad ydym ni yn dy wasanaethu di fel rwy ti yn ei heiddi. Ond o Dduw, i ni yn gofyn am fath ymweliad y byddwn ni yn dod yn agosach at yr hyn y dylsem fod. I ni o Dduw yn aml yn esgusodi'n hunan gan dweud ein bod ni'n wan ac yn bechaduriaid, ond o Dduw wrth i ni gymharu ni yn hunan ar saint o'r blynyddoedd a fi, i ni mor bell o'r hyn yr oedd dy blant yn ei wneud, y modd yr oedd yn nhw yn dyfoliannu di, y modd yr oedd yn nhw yn dy wasanaethu di. O Dduw, madde ni nad ydyn ni yn dymuno fod yn fwy, nad ydyn ni'n ymdrechu'n galetach i dy ddyrchafu di yn ein bywydau. Helpa ni yn hyn o beth. I ni'n gofyn o Dduw hyd yn oed y bydd y fath ymweliad, y fath bresenoldeb yma yn ein plith. Byddwn ni yn cael ein bywydau wedi eu traws newid yn llwyr. Fel dy blant,
bydd ein bywydau ni'n cael eu trawsnewid, a byddi di yn dod yn bob peth i ni. O Dduw, tyrd gweithio yn ein plith i ni'n cyflwyno yr rhai sydd wedi hen galedu erbyn hyn tuag at yr Efengil. O sil i sil, os yma yn ein plith hyd yn oed ar rhai nad ydynt bellach gyda ni. O Dduw, yn meddwl am y siliau yn mynd heibio a bob un sil eu calonau yn caledu yn galetach nag yr oedden nhw o'r blaen. Ond o Dduw, i ni yn credu rwy ti yn Dduw sydd yn holl alluog. Yr ydym i'n credu, o Dduw, fod y ras yn anorchfygol. Ac felly, o Dduw, os yw dy ysbryd ar waith, rwy ti'n gallu meddalhau y calon galetaf. Ac felly ni'n gofyn y bydd ysbryd ar waith yma yn ein plith. O Dduw, yn trawsnewid yn eidiau a bywydau. Ac o flaen ein llygaid y bydd gwynebau caled yn cael ei meddalhau yn llwyr. Y bydd golwg y byd a golwg caledwch pechod ar wynebau yn diflannu'n llwyr, ac y bydd llawenydd yr Efengil yn amlwg ar ei wynebau. O Dduw, rwy ti'n gallu gwneud y pethau hyn, rwy ti yn abol, rwy ti wedi wneud yn y blynyddoedd a fi, ac i ni yn gofyn i ti weithio unwaith eto yma yn ein plith ac ar hyd a lled ein gwlad. Ni'n cyflwyno dy blant, o Dduw, lle bynnag ymaint heddiw, i ni yn gofyn i ti ddod ac i agosau at y blant ac i ddod a chalondyd i ddweision ath blant ar hyd a lled o wlad yn y dyddiau blin yma, yn y flwyddyn diwethaf yma wrth i ni ystyried cyflwr y wlad hon blwyddyn i heddi. O Dduw, i ni wedi dirywio cymaint. I ni wedi mynd mor bell yn ystod y misoedd diwethaf yma. Mae'r wlad wedi mynd yn gwbl groes i ddau'r di. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn y byddwn ni yn cael gweld gwyrth yn ystod y Nadolig hon. Gwyrth o'r arglwydd yn dod lawr i'n plith, yn diwygio ni unwaith eto. Felly tyrd o Dduw, tywallt ysbryd arno, trigyrha wrthym, cadw ar un drwg i ffwrdd. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu carol rhif 24, rhwng foliant o'r mwyaf i Dduw y goruchaf am roi fab a nwylaf yn blentyn i fair. 24, gwn i sefyll i'w chanu.
Bydd am testyn o'r efengil yn o Lyc y benod gyntaf ac adnod 32. Lyc penod 1 adnod 32. Hwn fydd mawr ac a elwyr yn fab y goruchaf ac iddo rhydd yr arglwydd ddiw o'r seddfau dad Dafydd. Nawr wrth i fi edrych ar yr adnod yma, fi ath fy nychymig ar grwydr ac yn meddwl am dechnoleg sydd yn gwbl rhyfeddol. Dydw I ddim yn honni fy mod i'n deall dim byd o gwbl am dechnoleg, ond mae yn bater I ryfeddu ato. Ac un o'r pethau ar eich cyfrifiadur, eich cliniadur neu eich ffonau symudol, os ych chi'n gallu cael yr teclyn bach I ddweud wrthoch chi ble mae llefydd yn y byd, ac peth o'r enw Google Earth, beth bynnag yw hwnna yn y Gymraeg, ac wrth I chi ddefnyddio hynny, dwi'n mwynhau yn arbennig, yn enwedig y man cychwynnol. Sy'n lot fawr o ddiddordeb yn gweddill y peth, achos siwr o fod allwch chi fynd I rhyw fap a gweld ble bynnag chi eisiau bod. Ond mae e'n rhoi yr gallu chi I weld llun o'r man honno o'r byd, ac mae chi'n mynd o'r gofod. I chi'n edrych lawr o'r gofod I ddechrau gyda, a beth chi'n gweld yw'r tywyllwch yma, y diwch yma o gwmpas y blaned ddaear. Ac yna pan chi'n dweud o ble I fynd, chi'n gweld y byd yn troi, ac yna mae'n mynd yn agosach, fel bydda chi allan mewn rhyw roced, ac yn dod gatre. A chi'n agosau ac yn agosau at y byd, ac yna chi'n dod, ac yna chi'n gweld ar y sgrin, yw'r byd. A chi'n dod yn agosach ac yn agosach, nes eich bod yn cyrraedd y man roeddech chi wedi dweud wrth y cyfrifiadau ble chi eisiau mynd. Yn aml iawn I ni'n neud hynny pan yn mynd ar wyliau. Os ych chi'n mynd I rwle falle yn Ffrainc neu rhywbeth, ych chi'n rhoi y cyfeiriad mewn, ac ych chi'n mynd o'r gofod, a chi'n saethu lawr. A chi'n mynd yr holl ffordd, a chi'n gweld y wlad yn agosau. A chi'n gwybod bod yn iawn, os ych chi wedi trefnu fynd yn agos i'r môr, chi'n gweld y môr ar tir, ac yna chi'n gweld y lan y môr, ac yna chi'n gweld yr adeiladau, a chi'n cael syniad o pa fath o le chi'n mynd iddo fe. A chi'n mynd i'r union man lle chi'n aros. Mae'n anhygol. Ni wedi gwneud gyda sawl person sydd wedi dod draw o wledydd tramor, a maen nhw'n rhoi cyfeiriadau mewn ar yr cyfrifiadur ac I chi'n mynd holl ffordd I China. A chi'n gallu gweld y stryd ble maen nhw'n byw. Y tŷ ble maen nhw'n byw. Mae'n anhygol. A chi'n meddwl, ble yn y byd ys I dechrau meddwl am bethau felly? Mae pethau rhyfedd yn mynd i'ch meddwl chi pan chi'n eistedd lawr yn paratoi. Ond ar hyn o'n i'n meddwl, oedd hyn rhyfeddod yr adnod yma. Pan yn meddwl am yr angel Gabriel, ac iddo fod yn y nef, ac yr anfonwyd ef lawr o'r nef i'r ddaear, i'r byd, I ddinas yng Galilea, yn yr holl ffordd mewn I Nazareth. Allech chi ddychmygu, allech chi gweld y cyfeiriad yn dod lawr i'r byd, ac yna mynd i'r wlad, ac yna mynd I Galilea, yr holl ffordd i'r dref, Nazareth. Ac nid yn unig hyn, ac falle dylen ni roi rhyw fath o frawddeg mewn fan hyn, os oes rwy'n yn dwy'n y syniad yma, bod nhw wedi clywed efo'n hyn yn gyntaf, ac felly gewn ni hawliau fan hyn. Sa'n gwybod hwnna'n bosib, falle bod chi arwyddo rwy darn o bapur, ond o'n i'n meddwl, dychmygwch Google Earth, falle bod wedi cael ei ymbarod, a chi'n gwasgu, a mae'n mynd â chi mewn i'r dref, ac yna mae'n dweud popeth am yr ardal I chi, daearyddiaeth, sut fath o boblogau sydd yno, mae'n siŵr o fod I gael yn barod. Ond yna, bod chi'n gallu rhoi y flwyddyn mewn hefyd. 1993, 1876, 1954, 1859, allech chi'n dyddiad yna. Allech chi'n mynd nôl 1282 Llywelyn. Dychmygwch, chi'n mynd yr holl ffordd nôl I hanes Cymru. Os ewch chi'n bellach nôl I amser Dewi Sant, a bod chi'n gallu rhoi ar Google Earth y flwyddyn, beth oedd fel y flwyddyn honno, yn yr ardal honno, a mynd yr holl ffordd mewn, a mae'n dangos I chi llunio o beth sydd yn mynd ymlaen. Mae'n anhygol mewn I amser, dychmygwch beth ai hynny'n bosib, siwr o fod fydd cyn bo hir, mewn 2-3 mlynedd, siwr o fod fe fydd y teclyn yna'n bosib, os nad yn barod yn bodoli. Ond dyma beth sydd gyda ni fan hyn, yn rhagwyddoldeb, I ddiw anfon, ei fab ac anfon negesydd, Gabriel I ddechrau roi I ddweud am y mab yn dod, yr holl ffordd lawr, ac I ni mynd nawr i'r adeg iawn, i'r eiliad iawn, nid i'r flwyddyn iawn, nid i'r mis iawn, ond i'r eiliad iawn, yr amser a drefnwyd cyn llunio'r byd,
Reit mewn I Nazareth, dyma beth trefnwyd, a byddai'r angel yn dod I lawr pryd hynny I ddweud y neges yma. Mae'n anhygoel, ac mae wedi digwydd. Fe ddigwyddodd dros 2000 flynyddoedd yn ôl, fe ddigwyddodd hwn. Faint o bobl sy'n dathlu'r dolyg leni, fe ddim yn credu bod hwnna wedi digwydd. Dyna chi ffylied. Nhw'n credu pob math o pethau gwirion, ac eto gyd ni'n cael fan hyn, creawdwr y byd yn anfon negesydd, Gabriel. Ar yr union eiliad iawn, i'r union fan iawn. Adnod 26. Ac yn y 6 mis, ni'n union yn fus, ni'n reit lawr i'r eiliad iawn, yr anfonwyd yr angel Gabriel oddi wrth Dduw I ddinas yng Galilea a'i henw Nazareth at forwyn wedi ei dyweddio I yw'r a'i enw Joseph o di Dafydd ac enw y forwyn oedd Mawr. Nid hapa damwain sydd fan hyn, mae hwn di digwydd yn union fel y trefnwyd e. Cyn llunio'r byd, fe drefnwyd y byddai'r negesydd yma'n dod. Ac yma, gwrandewch ar y datganiad, a dod 28, ar angel y ddaeth I mewn ati, ac y ddywedodd henffych well, yr hon a gefais ras, yr arglwydd sydd gyda thi, bendigaid wyt ymhlith gwragedd, a hithau pan ei gwelodd, ac y thryblwyd wrth ei ymadrodd ef, a meddylia a wnaeth pa fath gyfarch oedd hwn. Wel, dyna chi fraint, gafodd Mawr. Dim lle fan hyn o gwbl yn yr ysgrythyr I blygu lawr ac addoli Mawr. Mae hwnna'n ofnadw o beth I wneud. Bydde Mawr byth yn dymuno'r fath beth. Ac sut mae'r elfennau o'r eglwys yn y byd yma wedi mynd i'r raddau hynny o addoli person. Ond yn sicr mae'n fraint iddi'n dwi. Yn fraint. Iddi dderbyn y neges yma ac hi fydd mab Duw. Wel, gadewch I ni symud ymlaen i'r digwyddiad rhyfeddol yma gafodd I drefnu cyn i'r byd cael ei lunio ac i'r union fan ac i'r union le ar yr union adeg dyma hanes mwyaf rhyfeddol. Wel, yn gyntaf, cyflawniad o addewid yn gyntaf ac yna hoffwn I edrych ar fawredd Crist ac yna teyrnasiad Crist. Wel, cyflawniad addewid. Ond nid oes na gymaint o bethau yn yr ysgrythyr sydd yn ei osod o'r neilltu. Ydych chi roed wedi meddwl am yr holl bethau? Siwr o fod yn bosib I ni, mae yna ormod yn y Beibl I ni feddwl, am yr holl bethau sydd yn gosod yr ysgrythyr o'r neilltu ar wahân I bob crefydd arall. Ydych chi erioed wedi cael eich temtio I ddweud mae gan grefyddau eraill elfennau da? Ydych chi erioed wedi meddwl bod crefyddau'r byd bod ganddyn nhw bwyntiau allwn I fabwysiadu? Allwch chi siŵr fod yn mentro dweud hyn bod nifer o bobl yn y capeli heddi yn dweud hynny, yn meddwl bod nhw'n glyfar, yn meddwl bod nhw'n bod yn garedig, yn llawn cariad, ac yn dweud bod crefyddau eraill, bod yna elfennau i'w mabwysiadu i'n crefydd ni Christnogaeth. O le maen nhw wedi cael y fath beth? Os nad ydyn nhw'n credu mae Iesu Grist yw'r unig ffordd i'r nefoedd ac I Dduw, yna maen nhw'n elynion I Grist. Maen nhw'n dweud rhywbeth yn erbyn Crist, ac felly maen nhw'n wrth Grist. Be bynnag arall maen nhw'n dweud, hyd os nhw'n dweud I ni fod yn neis I bobl eraill, o ran natur, sail y grefydd, mae'n grefydd sydd yn eleniaethus tuag at Grist. Ac mae'r ysgrythyr wedi ei osod o'r neilltu o bob un crefydd arall yn yr holl fydd, o bob athroniaeth, o bob eideoleg, o bob crefydd, o bob athroniaeth. O'r dechrau hyd y diwedd o'r ysgrythyr, nid oes gwall, nid oes unrhyw ran ohoni sydd yn methu. Does dim ran o'r Beibl sydd yn methu. Does dim un adnod sydd allan o'i le. Does dim un adnod wedi cael ei roi yn y man anghywir. Mae yna drefn rhesymegol I bob un rhan o air Duw. Nid yn unig hynny, drwy gydol yr ysgrythyr ceir datganiadau cadarnhaol. I ni'n gwybod mae'n digwydd trwy'r amser, trwy gydol yr ysgrythyr, fe ddarllenwch chi o'r dechrau i'r diwedd, disgrifiad o'r byd, o ddyn, o hanes y byd, o hanes dyn, ac y mae'n berffaith bob tro. Mae'r ysgrythyr yn dweud wrth ni pam, yn ystod y 6 mis flwyddyn diwethaf yma, mae'r gymdeithas yn dweud bod y bobl sydd yn byw yn foesol eu bod nhw'n ddrwg, ac fod y bobl sy'n byw yn anfoesol eu bod nhw'n dda. Oedd y Beibl yn dweud bydde hynny'n digwydd?
I ni wedi gweld hyn dros 20 mlynedd, hanner canrif ers blynyddoedd, ond yn ystod y 6 mis diwetha, i ni wedi weld mae cymdeithas yn dweud bod y da yn ddrwg a drwg yn da, ac mae'r Beibl wedi dweud bydda hyn yn digwydd. I ni'n weld trwy'r amser, mae yna ddatganiadau yn yr ysgrythyr yn union, nid yn unig beth y mae'r byd fel, pam bod rhyfeloedd byd, i ni'n gwybod pam bod rhyfeloedd byd, mae'r Beibl wedi dweud, fe fydd rhyfeloedd byd, pam natur dyn, pechadur yw dyn. Felly mae'r Beibl wedi dweud, mae'r Beibl wedi dweud, ni fydd cymdeithas yn gwella. Fydd cymdeithas, i chi'n meddwl fydd gwleidyddion yn gwella problemau dynol rhyw, fydd dyn ddim yn gwella. Dirywio yw natur dyn, a mae dyn yn bechadurus. Ac felly pan ni'n gweld cymdeithas yn mynd yn fwy ac yn fwy anfoesol, dyw e ddim yn sioc i ni, mae'n dor calon i ni, ac mae'n le i ni bregethu yn ei erbyn ond dyle fe ddim dod yn sioc i ni. I ni'n gweld gwyddonwyr, a gwleidyddion, haneswyr, a thronwyr, maen nhw gyd wedi methu cynnig eglur had, pam hyd yn oed ddoi. I ni glywed bod, beth yw problemau byd, a bod rhai yn dweud bod datganiad gwleidyddol newydd cael ei wneud i rwystro rhai rhag creu bomiau niwclear, yn dweud mae hwn yn ddatganiad o ryfel. I ni'n sôn am ryfel noswyl yn Nadolig. Beth i ni, yn y flwyddyn 2017, lle mae dyn yn ôl pob sôn wedi gwella cymaint, i ni'n sôn am wledydd sydd yn sôn am ryfeloedd niwclear. Dyna pa mor dda mae dyn wedi cynyddu yn ôl dyn, yn ôl gwyddonwyr, yn ôl gwleidyddion, sydd i ni'n gwella fel pobl. Sut yn y byd gall y pobl yma fentro dweud fod dyn yn gwella pan ar noswyl yn Nadolig mae gwleidyddion y byd am i gyddfa ei gilydd, am waed ei gilydd, ac am ddinistrio gwledydd diri gyda bomiau anferth. Un peth i ni'n gwybod fel Cristnogion, ni fydd dim byd yn digwydd. Di hwnt i'r hyn y mae Duw yn caniatáu, ond nid fe yw awdur pechod. Felly dwi ddim yn codi dychryn ar ni fel Cristnogion, ond beth mae'n neud i ni, mae'n dweud wrth ni, mae'r Beibl wedi dweud wrth ni. Gweithygu yw dyn, mae dyn yn bechadurus. Ac mae yna ddatganiadau diamheuol, trwy gydol yr ysgrythyr, fod yr Beibl yn wir, bob un gair ono fe. Ac unrhyw beth sydd yn groes i'r ysgrythyr, mae'n elyniaethus tuag at Dduw. Ac yma eto, ni'n gweld yr un peth, cyflawniad arall o proffwydoliaeth. Pa grefydd arall sydd â proffwydoliaethau, sydd cannoedd ohonyn nhw, a phob un yn cael ei wireddu i'r lythyren, sawl crefydd arall sydd wedi dod yn agos i hyn. Ac eto gyd, dyma beth ddigwyddodd fan hyn. Yma fe ddaeth Gabriel lawr o'r nef a neges i Mair. Ac i ni'n gweld bod e'n gyflawniad eto o'r hyn dwedodd Eseia. Cannoedd o flynyddoedd cyn y digwyddiad, fe nath y proffwyd Eseia ddweud yn Eseia 7:14, am hynny, yr arglwydd ei hun a ddyru chwiarwydd, wele morwyn a fydd feichiog, ac a esgor ar fab, ac a eilw ei enw Emmanuel. Wel, fe ddigwyddodd e. Mae'n gyflawniad o proffwydoliaeth. Fe ddigwyddodd e'n union fel dwedodd Eseia. Ac yna fe ddaeth Gabriel i ategu'r peth fod e'n gyflawniad o'r hyn, o'r proffwydoliaeth. Yr oedd Mair yn sicr yn forwyn. I ni'n gwybod na? Nid adnabu hi ddyn. Felly nid o ddyn y dath y baban. Yr oedd hi'n forwyn. Ac yn sicr yn hanes y datganiad yma, fe fuodd hi yn feichiog. Ni'n gwybod hynny, fe ddath y datganiad gan Eseia, fe ddath y Gabriel lawr a dweud yma beth sy'n mynd i ddigwydd, a be ddigwyddodd? Fuodd hi'n feichiog. Morwyn yn feichiog. Dyw e ddim yn bosib, ond fe ddigwyddodd gwyrth. A fe ddigwyddodd e, mae hanes yn datgan y peth. Mae hanes yn dweud gafodd Mair faban, yr oedd hi'n feichiog. Ac fe brofodd yr un a enir iddi hi, fe dwedodd Eseia, mai, ei enw fydd Emmanuel. A beth yw ystyr Emmanuel? Duw gyda ni. Ac yna fe brofodd hanes, fod yr un a gafodd ei eni o Mair, mae y Meseia oedd e. Fe fuodd y baban yma dyfu i fod yn fachgen rhyfeddol,
Ac ar ôl bod yn fachgen rhyfeddol, I fod yn ddyn ifanc rhyfeddol, ac yna yn ei fywyd a'i weinidogaeth, fe brofodd tu hwnt I unrhyw amheuaeth mai fe oedd mab Duw. Dwi'n yn bosib iddo fe fod yn unrhyw beth arall. Mae'n amhosib yn ystadegol gyda'r mathemategwyr yma. So y mathemategwyr eisiau gweithio mas y posibiliadau o'r holl broffwydoliaethau sydd wedi cael ei ddweud am yr Iesu canoedd o flynyddoedd cyn Ei iddyn nhw cael ei wireddu mewn un dyn, mewn un lle, yn hanes y byd. Mae'n amhosib iddo fe fod yn anghywir. Rhaid iddo fe fod yn wir. Mab Duw, mab y goruchaf oedd hwn. Felly does dim amheuaeth, hwn oedd mab Duw, creawdwr y byd. Mae'r prawf yno ngair Duw. Lyc 1:30, dywedodd yr angel wrthi, nag ofna Mair, cynnes ti ag efais ffafr gyda Duw, ac wele ti ag ei fechiogi yn dy groth, ac a ysgori ar fab, ac a elwi ei enw ef Iesu. Wedi cyrraedd yr union le, yr union adeg y trefnodd y diwdiad, ddyfodiad y Meseia mab Duw, rhoddir yr holl wybodaeth yma, yr holl wybodaeth angenrheidiol wrth Mair. Dywedir wrthi ei bod ar fi'n fod yn fam, fe ddywedir wrthi beth oedd I fod I alw a'r hyn a wna trafod fe ar y ddeiar. Oedd y cyfan wedi cael ei ddweud wrth Mair, dyma beth sy'n mynd I ddigwydd I ti, neu rwy ti'n mynd I fod yn feichiog, ac ti'n mynd I alw enw yma, ac yna dyma beth mae e'n mynd I wneud. O'r disgrifiad o'r hyn yr oedd e'n mynd I wneud yn yr enw. I ni'n gwybod hefyd gan Joseph, gafodd Joseph yn weliad do Matthew 1:21. A dyma'r neges y gafodd ef, yr un neges, a hi a esgor ar fab, a thi a elwi ei enw ef Iesu, o ble gyda fe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Yr oedd y Meseia ar ddod. Yr hyn y cyhoeddwyd ers dechrau'r byd. Roedden nhw wedi bod yn aros. Yr oedd pobl wedi bod yn aros am flynyddoedd. I'r un oedd wedi cael ei addo a ddewid y bydda fe'n dod ymhen amser, yr oedd wedi dod. Ers Genesis, ni'n gwybod ar hanes yn dydyn ni, reit ar ddechrau'r Beibl, Genesis 3:15, gelyniaeth hefyd, a osodaf rhyngo ti a'r wraig, a rhwng dy had di a'i had hithau, fe a sigad dy ben di a thithau a sigi ei sawdle. Beth yw hwnna? Mae hwnna'n adnod nadoligedd allwch chi ddweud? Wel, wrth gwrs I fod achos mae yna sôn am un sy'n mynd I ddod i'r byd. Mae'n neges pasg hefyd yn diwedd, achos mae'n sôn am y groes. Y bydd un yn dod. Ac yn ei fywyd a'i farwolaeth yn bendant, fe fydda fe'n sathru ar ben y sarf, Satan ei hun. Ond wrth sathru ar ei benne, mi fydda fe'n cael ei frifo yn ei droed yn ei sawdle. Mi fydda Iesu'n cael ei frifo ar y groes. Dyma'r un oedd yn mynd I ddod yn Genesis. Yn Genesis mae'n dweud wrthyn ni, bydda Iesu Grist yn dod. Bydda gwaredwr y byd. Dyma be gafodd I ddweud wrth Mair a Joseph, un a fyddai'n dod I achub ei bobl o'i pechodau, ac o ganlyniadau pechodau. A ddewir i'r byd trwy gydol yr Hen Testament a byddai'r tad yn anfon ei fab Iesu Grist, Emmanuel, Duw gyda ni, yma a ddewir I Mair, mae hi fydd y fam. Nid yw dyrchafu statws o addoliad, ond y fraint o fod yn fam iddo. Ond ni'n gweld fan hyn, nid yn unig I Mair o'i genedigaeth, cig a gwaed iddo. I ni yn darllen wrth darllen yr adnodau o gwmpas ac ymlaen iddi, roedd Iesu Grist hefyd yn ei chalon. Fe fyfyriodd ar y pethau yma, roedd yn ei chalon hefyd. Mae hwnna'n bwysicach na'r cig a gwaed. Mae e'n fraint cig a gwaed ac roedd e'n rhywbeth i'w barchu. Ond nid i'w haddoli, beth sy'n bwysicach fan hyn, roedd yr Iesu yn ei chalon. Fe all pob un ohonom ni yma fod yn gyfranogion o Grist, ei fod yn rhan ohonom. Nid mewn modd cig a gwaed, ond mewn modd rhyfeddol. Marc 3:35, cynnes pwy bynnag awnelo wyllus Duw. Hwnnw yw fy mrawd I am chwaer a mami. Fe allwn ni fod yn aelodau o'i deyrnas ef, nid o ran cig a gwaed o ran yr ystyr hynny, ond yn rhan o'i bobl ef. Yr oedd Mair yn fwy na cig a gwaed, yr oedd hi yn eiddo i'w deyrnas ef. Gai ofyn, a yw cyflawniad yma o'r proffedoliaeth wedi wireddu ynom ni? A yw Iesu Grist wedi ei eni yn ein calonau ni? A yw e'n waredwr I ni? A yw wedi ein hachub ni o'n pechodau? Dyma pam dath dyma beth oedd y neges I Mair. Dyma beth oedd y neges I Joseph. Fe ddath Iesu.
Fe ythu helwi enw ef Iesu pam o blegyd e fe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. A yw Iesu Grist wedi ei eni yn eich calonau chi. Nid proffes nawr, fyddai'n cyfeirio at hynny ar y diwedd. Ond gai ofyn i chi, nid oeddech chi wedi gwneud proffes. A yw'r Iesu wedi ei eni yn eich calon chi. Gyda chi ni symud ymlaen. Mae'r datganiad yma'n rhyfeddol am fawredd Cris. Adnod 32, hwn fydd mawr. Ac a elwyr yn fab y goruchaf, ac iddo rhydd yr arglwydd yw o'r seddfa ei dad Dafydd. Dyma chi neges, dyna chi neges ysgytwol i Mair pan glywodd i'r geiriau yma. Allwch chi ddychmygu'r profiad a'r emosiwn, yr ofn, y syndod, y gafodd hi pan glywodd i beth oedd yr neges. Bydd yr hwn fydd yn cael ei eni ohoni hi, hwn fydd mawr ac elwyr yn fab y goruchaf. Beth yw diffiniad y byd o fawredd? Erbyn heddi gallwch fod yn byw bywyd gwbl a fradlon. Gallwch fod heb unrhyw safonau moesol. Ac eto fe fydd y byd yn eich galw chi'n fawr. Mae'n anhygoel yn diwedd. Chi'n gweld yn wythnosol. Ni'n gweld am bobl sydd wedi marw ac mae rhyw erthygl ohonyn nhw ar y we. A be maen nhw wedi wneud? Maen nhw wedi falle bod ar ryw lwyfan yn canu rhyw ganeuon, bydol, anfoesol, llawn chwant, gwisgo'n anfoesol, dawnsio'n anfoesol, curiad dieflig, allwch chi ddweud, o Iewyr, rwy'n awr rhai eithafol. Ond hyd yn oed, bydych chi'n dod lawr y raddfa rhywfaint. Chi'n meddwl, hyd yn oed, y rai sydd ddim gweud mor eithafol a hynny, sydd yn fwy parchus ei gwisg, a mae'r geiriau ddim mor anfoesol, llawn chwant. Ond hyd yn oed, rheini, bydych chi'n meddwl, rhain yn fawr. Chwaraewyr pêl-droed. Pam bydd un o'r ein yn gadael y byd yma? Be fydd yn digwydd? Mawrion y byd. Mae'r rhain wedi cael effaith ar y byd, gadael i marc. Pam sgorio nhw gol wych yn y rownd derfynol yn y flwyddyn 1907 beth bynnag. Sgorio nhw dair, un ar ôl y llall. Beth yw e? Mae yna rhywbeth, beth yw diffiniad o byd o fawredd? Beth yw fod yn fawr yn y byd yma? Erbyn heddi, mawrion y byd yw byd adloniant. Ac fe allan y byd adloniant traen, fel sydd yn cael ei brofi lot fawr yn ddiweddar, mae'r mwyafrif o'r rhain wedi bod yn gwneud pob math o beth yna gyd. Ni'n clywed am ryw enwogion, ac yn ar hyn maen nhw wedi bod yn gwneud ac yn manteisio'r bobl, a pechodau trachwantus sydd wedi bod yn mynd ymlaen. Ac ni'n clywed rhain oedd y mawrion, rhain oedd yn cael ei darchafu gan gymdeithas, rhain oedd y cyfryngau yn dweud, efelychwch rhain, gwisgwch fe rhain, torwch eich gwallt fe rhain, gwrandewch ar eu cerddoriaeth nhw, gadewch i'w geiriau nhw ddylanwadu ar eich penderfyniadau chi. Dyma beth mae'r cyfryngau wedi bod yn dweud. Dyma mawrion y byd heddi, y rhai sy'n gallu canu mewn rhyw ffordd arbennig. Ni'n gallu cicio pêl. Ond eto gyd, does dim un o'r rhain yn gallu dod wrth ochr gwely rhywun sydd ar fi'n marw. A gallu dod ag unrhyw gysur wrth i rheini adael byd amser i dragwyddoldeb. Tragwyddoldeb lle bydd dim diwedd. Dyw'r mawrion y byd yma ddim yn gallu gwneud unrhyw beth. Falle mae'n canu rhyw gan bach yn nhw. Faint o help mae'r gan yn mynd i fod? Falle nhw'n rhoi clip fideo o'r gol maen nhw wedi sgorio. Faint o werth yw'r gol yn mynd i fod wrth gamu o byd amser i dragwyddoldeb? Pan i chi yn ymwybodol, falle'n dod i'r anadl olaf, chi'n meddwl falle bod 20 anadl ar ôl da fi, a mae rhywun yn dod, ei, ti'n cofio'r gol sgorias di? Neu cofio'r gol sgorias i? Neu cofio'r ganed? Cofio'r dôn pa mor neisod ar curiad y drwm? O, roedd yn hyfryd. Faint o help yw hwnna pan i chi'n dod i'r 10 anadl olaf? 10 anadl olaf, a chi'n gwybod, i chi'n dod, a falle, tybio ni, dwi'n credu bod hwn yn sicr, bod rhain ni'n dod ac yn gallu gweld tragwyddoldeb, ac yn gallu gweld Duw o'i blaenau nhw, ac yn gallu gweld y pwll di-waelod, ac yn meddwl, dwi ddim wedi paratoi ar gyfer tragwyddoldeb. Pwy all fe helpu fi? Pwy all fe helpu fi? Ac yna mae'r byd yn dweud, fe na i drio, dwi'n gwybod am rhywun sy'n gallu cicio pêl yn dda. Dwi'n gwybod am rhywun sy'n bod yn wleidydd enwog. Dwi'n gwybod am rhywun sy'n wedi gallu gwneud lot fawr o arian, pobl cyfoethog y byd. Falle fydden nhw'n helpu chi, ond dyn nhw ddim yn gallu helpu chi. Does dim un yn gallu helpu chi. Doedd yr Iesu ddim yn cael ei gyfrif yn fawr.
Tra roedd y ddaear, achos doedd dyn ddim yn ei weld fel un mawr. Achos maen nhw'n meddwl mai pobl mawr yw pobl sydd yn dod â rhyw fath o adloniant i chi. A petai'r Iesu yn trigo'n gorfforol ar y ddaear heddi, ni chyfrifir yr Iesu fel un i'w ddyrchafu. O na. Dyw'r Iesu ddim yn cael ei ddyrchafu fel un o fawrion y byd heddi. Os glywch chi, dwi'n credu glywes i rywun enwog yn ddiweddar, yn dweud fe ddylen ni fod yn ymfalchio, falle yw'r gair dwi'n yn siŵr, yn ein traddodiad Cristnogol ni. Beth mae hwnna'n meddwl? Beth mae hwnna'n ei olygu? Dylen ni fod yn ymfalchio yn ein hanes Cristnogol ni. Beth mae hwnna'n meddwl? Beth yw eu Cristnogaeth nhw pan maen nhw'n dweud y fath beth? Odyn nhw'n deall beth maen nhw'n ei ddweud? Mae'r Crist yma nhw yn ei ddyrchafu yn rhyw Grist newydd. Dyn nhw ddim yn licio'r Crist i ni'n pregethu amdano. Mae'r Crist i ni fan hyn yn pregethu amdano yn gwbl estron i'r mwyafrif o lefydd sydd yn pregethu am Grist. Mae'r Crist y flwyddyn 2017 yn ôl y crefyddwyr ein gwlad ni bellach yn rhyw Iesu Grist sydd yn fodlon troi cefn ar bechodau. Yn un sydd yn fodlon mynwesu crefyddau eraill. Dyna'r Crist sydd wedi cael ei greu heddi. Dyw e ddim yn Iesu Grist y Beibl. Mae'r Crist modern yn wincian ar bechod ac yn galw pechod a trachwant yn gariad. Dyna'r byd i ni'n byw ynddi. Mae'r Iesu Grist heddi, i ddweud y gwir, petai nhw'n onest, ac mae'r cyfieithiadau yn dod lle maen nhw'n newid yr ysgrythu, ond erbyn hyn dylen nhw cael gwared ar mwyafrif o'r Beibl. Achos dyn nhw ddim yn disgrifio Crist y Beibl. Dydy Iesu Grist y Beibl ddim yn wincian ar bechod, ac ar chwant, ac ar bob math o bechodau. Mae'r hyn i ni'n ei ddarllen yng Nghaerdyw yw'r Iesu sydd ymhell o'r hyn y mae'r byd yn ei ddymuno fel un o'i fawrion. O, dyw e ddim yn fawr yn ôl y byd, nag yw. Dydy'r byd ddim yn meddwl am y Iesu Grist y Beibl fel un o'i fawrion. Dychmygwch, cofiwch, darllenwch am amgylchiadau ei enedigaeth. Allwch chi ddim cael genedigaeth fwy mawreddog na genedigaeth Iesu Grist. Os oes rhywun yn cael ei eni heddiw, i chi'n cael rhybydd o tua 9 mis falle 10, chi ddim yn gwybod. Allwn ni ddim dweud fydd rhywun yn cael ei eni mewn blwyddyn. Dwi'n yn credu bod yn bosib. Dwi'n meddwl. Chi ddim yn gallu dweud i sicrwydd y bydd rhywun yn cael ei eni mewn blwyddyn. Allwn ni ddim cyhoeddi hynny. Allwn ni ddim. Amhosib. Allwn ni ddim. I chi'n gallu cyhoeddi os oes rhywun yn disgwyl falle mewn hyn 7 mis i ni'n gobeithio os fydd pob peth yn iawn fe fydd babi yn cael ei eni. Ond allwch chi ddim wneud ar ôl 10 mis, 11 mis, 12 mis, sicr blwyddyn a hanner fe fydd na baban yn cael ei eni. Dydyn ni ddim yn gwybod. Ond fan hyn miloedd o flynyddoedd cyn genedigaeth Iesu. Dyna chi pa mor fawr yw hwn. Fe proffwydolwyd fe bydd Iesu Grist, mab Duw, yn cael ei eni. A mae dweud ble a phryd ac pam a beth fydd yn i'w wneud. Dyna chi proffwydoliaeth. Dyna chi pa mor fawr yw genedigaeth yma. Cyhoeddwyd trwy gydol yr Hen Testament am ddyfodiad Crist. Fe ddath angylion i gyhoeddi ei enedigaeth. Ydych chi'n gwybod os gafodd angylion i gyhoeddi genedigaeth rhai yma? Yn sicr ddim. Ond am enedigaeth hwn, fe ddath angylion lawr i ddweud am ei enedigaeth e. Fe anfonwyd seren i arwain rhai at y man y ganwyd e. Seren. Fe drefnwyd bydde seren yn dod i'w arwain e. Dyna chi pa mor fawr yw'r genedigaeth. Ac eto, hyn i gyd, yr holl fawredd, sut na dyn edrych ar ôl hwn. Doedd dim lle yn y llety, doedd dim lle iddo fe. Ble gafodd ei eni? Dyma sut mae dyn yn trin genedigaeth mab Duw. Mewn preseb, doedd dim lle iddo fe. Ond dyna chi enedigaeth fawreddog. Ond nid yn herme'r byd. Ond yn ystod ei fywyd yna, dyna chi fywyd, fiodd dim un bywyd cweit mor mawreddog a hwn. Fel i ni wedi dyfynnu llawer yn ddiweddar, fel dywedodd William Williams Pantycelyn, ymhlith a fi neu yntau ddaw does debyg iddo fe.
Fi o dim un bywyd fel bywyd Iesu Grist. Dim un pechod a wnaeth. Yn ei eiriau, fi oedd yn berffaith ym mhob un o'i eiriau, yn llawn doethineb, yn cyrryddu mewn gras a phendantrwydd, yn yr adeg iawn, yn y lle iawn, yn dangos trigaredd ac yn ymestyn allan ei law ar yr adeg iawn. Fe nath bopeth yr oedd fod i wneud yn yr union ffordd yr oedd fod i wneud. Yr oedd ei weinidogedd yn ryfeddol, yn fawreddog. Yr oedd ei wirthiau fe. Does dim byd am ei athrawiaeth sydd o'i le. Y mae ei athrawiaeth yn cyd-fynd a phopeth a ddywedwyd yn yr Hen Testament. Fydde dim un dyn yn gallu wneud na. Fyddech chi'n cael rhyw gamgymeriad rhywle. Ond pan ych chi'n cael holl awduron yr Beibl yn dod at ei gilydd ac yn cyhoeddi athrawiaethau ac maen nhw gyd yn plethu ac yn gyd yn uno, heb unrhyw gwrthweid, ac yma i ni'n cael yng ngweinidogedd Iesu Grist cyflawnder y cyfan, ac yma i ni'n gweld perffeithrwydd ei athrawiaethau, yma i'n fawreddog yn ei weinidogaeth, ac yna yn ei wirthiau fe, roedd ei wirthiau fe'n rhyfeddol, fe nath bethau sydd yn amhosib i ddyn, ond yma i'n fab Duw. Ac eto, sut nath dyn ymateb i'r mawredd Crist? I fywyd fel hwn. Mi fydda pêl-droediwr yn cael mwy o ffys na hwn. Un oedd yn dod ar rhai nôl o'r bedd. Un ar oedd yn golwg i'r dall. Un oedd yn maddau pechodau. Un oedd yn rhoi bywyd tragwyddol. Un ar oedd llawn cariad a thosturi. Ac eto i gyd fe fyddwch chi'n cael rhyw ganwr pop anfoesol yn cael mwy o statws heddiw na Christ. Ond dwi ddim yn dod fel sioc, achos dwedodd Eseia dyma be fydd yn digwydd. Eseia 53:3, y dirmygedig yw, a diystyraf o'r gwir, gŵr gofidus a chynefin adolyr, ac yr oedd y megis yn cuddio ein hwynebau oddi wrtho. Dirmygedig oedd, ac ni wnaethom gyfrif ohono. Beth ddim cymryd sylw yna fe. Be mae pobl yn gwneud heddi? Noswyl yn Nadolig yn siopa ar y sil. Tybio ni, fydd y mwyafrif o bobl sy'n proffesu fod yn Gristnogion yn torri'r saboth. Am y rheswm, dyn nhw byth yn cadw'r saboth falle. Dyna be fydd yn digwydd heddi. Ond mae'n dolig fori. Mae'n wahanol yn dywe. Mae'n rhaid i ni anghofio'r sil heddi, bod ni'n cofio geni Iesu Grist. Ac ar y sil ni'n cofio atgyfodiad. Ond yn ôl pob sôn, mae'n rhaid i ni gadw yn brysur ar gyfer paratoi'r gyfer fori. Dirmygedig oedd, ac ni wnaethom gyfrif ohono. Pan ni'n meddwl o ble y dath Iesu Grist, fe adawodd ei gartref yn y nef gyda'i dad. Dyna chi fawredd. 2 Corinthiaid 8:9. Canis chwi a adweinoch ras ein harglwydd Iesu Grist, iddo ef ac yntai yn gyfoethog, fyned eich mwyn chwi yn dlawd, fel y cyfoethogyd chwi trwy ei dlodi ef. O, fe ddath o'i gyfoeth i gyd yn y nefoedd lawr i'r ddeiar. Ac ein mwyn ni y daeth i fod yn dlawd. Dyna chi fawredd. Dyna chi beth yw gwir fawredd. Chi'n clywed yn bobl heddi, pobl mor gyfoethog, ac i ni'n cael rhyw ddatganiad bod nhw wedi rhoi rhyw gyfran dda iawn tuag at rhyw elusen, ac eto i gyd, dwi'n mynd i cyffwrdd i cyfrif banc, y mwyafrif ohonyn nhw. Faint fi wedi rhoi y cyfan? Ond dwi'n mynd i roi miloedd ar filoedd, miliynau hyd yn oed, tuag at rhyw achosion da, ac eto i gyd, mae hyd yn oed 100,000 mwy ganddyn nhw yn y cyfrif banc, ond faint ohonyn nhw sydd wedi wneud be nath Iesu Grist, fe adawodd ei gartref, fe adawodd nefoedd, a fe ddath o'i gyfoeth i fod yn dlawd mwyn i'r tlawd cael bod yn gyfoethog mewn gras. Dyna chi gwir fawredd. Fe ddath yn wirfoddol i fyd yn llawn casineb tuag at Dduw. Yn gwybod y byddai'n dod i fyd y byddai yn ei gysau, yn ei wrthod ac yn ei groeshoelio. Ac a elwyr yn fab y goruchaf, o dyna i chi fawredd. Hwn yw mab yr ucha posib. Does dim un uwch na hwn. Mab y goruchaf, yr holl alluog.
Ni ellir bod yn fwy na hwn. Eseia 9:6-7. Canis bachgen a aned i ni, mab a roddwyd i ni, a bydd llywodraeth ar ei ysgwydd ef, a gelwyr ei enw ef, rhyfeddol, cynghorwr, y Duw cadarn, tad tragwyddoldeb, tywysog tangnefedd, a'r helaethrwydd ei lywodraeth ef, a'i dangnefedd, ni byd diwedd. Ar o'r seddfa Dafydd ac ar ei frenhiniaeth ef i'w threfnu hi ac i'w chadarnhau a barn ac a chyfiawnder o'r pryd hwn a hyd beth sel ar glwydd y lluoedd a wna hyn. Dwi am ddyfynu emyn. Nid carol yw i. Gallech chi ddadle, gallech chi ganu honni unrhyw bryd. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb. Mawr yn gwisgo natur dyn. Mawr yn marw ar galfaria, mawr yn meiddi angau ei hun, hynod fawr yw y nawr, brenin nef a deiar lawr. Dyna chi fawredd Crist. Mawr, mae wedi bod yn fawr erioed yn rhagwyddoldeb, ac yna fe ddath e'r byd yma, a gafodd ei eni mawr yn gwisgo natur dyn. Bod dyn yn ei wrthod nad oes bron neb o fewn yr gymdeithas ohoni heddi yn cyfrif Iesu Grist y Beibl fel unrhyw un werth i ddyrchafu fel un mawr. Ond mae'r Beibl yn datgan, hwn yw mab Duw, hwn yw'r un fwyaf a fuodd erioed. Mawr oedd Iesu yn yr arfaeth, mawr yn y cyfamod hedd, mawr yn Methlem a Chalfaria, mawr yn dod i lan o'r bedd, mawr iawn fydd ef ryw ddydd pan datgyddu'r pethau cyd. Dyna chi frawychus. Chi mod yr rhai a fuodd gyda ni sydd wedi troi cefn ar gair Duw, yr rhai sydd erioed wedi dod mewn ac wedi troi cefn ar Dduw erioed, rhain i gyd fe ddaw dydd pan ddwela nhw mawr iawn fydd ef ryw ddydd pan ddatgyddu'r pethau cyd. Pan y bydd yn datgyddio mae fe oedd mab Duw a fydden nhw'n gwybod, ond fydd ei hwyr. Bydd ei hwyr iddyn nhw wedi farhau a chredu pryd hynny. O, dyna chi dragwyddoldeb. Dyna chi erchylltra mwyaf gallech chi ddychmygu. Mawr yw Iesu yn ei berson. Mawr fel Duw a mawr fel dyn. Ni fuodd un dyn fel hwn erioed. Mawr ei degwch a'i hawddgarwch, gwyn a gwridog teg ei lun. Mawr yw ef yn y nef ar ei orsedd gadarn gref. O, mae e nawr yn gweld ni, mae wrthi'n gweld ni nawr. Dyna beth sy'n rhyfeddol. Mae'r Iesu yn y nef yn ein gweld ni nawr. A beth yw e? Mae e'n fawr yn y nef nawr, yn edrych lawr ar ein gwasanaeth ni. A heno mae fydd yn gweld ein gwasanaeth ni. Ac hefyd, os Duw a'i mynd, os na fydd e wedi dychwelyd i'n plith ni am chwarter wedi 11, pan y byddwn ni'n canu ei glodyd fydd e ar ei orsedd yn y nef ac fe fydd e'n fawr. Be bynnag mae'r byd yn neud yn ei meddwi a'i trachwant, a'i gwario ei holl arian ar bethau materol y byd yma. Fe fydd Iesu Grist dal yn fawr. Fe fydd e'n fawr yn y nef ac fe fydd e'n edrych ac ni'n gweddio, o na fydd e yma yn ein plith ni. Gwndewch ar hwn, pennill arall. Mawr yw Iesu yn ei swyddau, mawr fel archoffeiriad glân. Mawr fel proffwyd, mawr fel brenin, mawr fel bugail o fy mlaen. Mawr yw'r gwaith Iesu a wnaeth, fe gaeth glod dros oesoedd maith. Ga i ofyn cwestiwn i chi. A yw Iesu Grist yn fawr i chi? A yw yn fawr i chi? A yw yn bopeth i chi? Achos os nad yw yn bopeth i chi, dyw yn ddim byd i chi. Chi ddim wedi deall e. Dydych chi ddim wedi deall e. Os nad yw Iesu Grist yn bopeth i chi ac yn fawr i chi, yna dyw e ddim byd. Ac ni symud ymlaen yn fuan ac yn fyr i orffen teyrnasiad Crist. Os ewn ni ymlaen i adnod 33, ac e fe a deyrnasa ar di Jacob yn dragowydd ac ar ei frenhiniaeth ni bydd diwedd. O, dyna chi frenhiniaeth, dyna chi deyrnas. O, mae llywodraethau'r byd yma'n dymhorol ond ydynt. I ni'n ei weld e nawr, ar ôl i un parti gwleidyddol ennill etholiad, mae angen ail frwydro ymhen 4 mlynedd. 4 mlynedd yw eu teyrnasiad nhw. Ac ambell waith ni'n dweud diolch beth am hynny, mae bob 4 mlynedd yw e. Chi'n meddwl gallu gefn ni rwy'n arall, ond chi'n meddwl beth, dwi'n mynd i lot o wahaniaeth, pwy sy'n teyrnasu. A maen nhw fel petai nhw ble bynnag yw nhw'n cael pob un dewis yn anghywir. Dyn nhw ddim yn pwyntio neb at Grist.
Ac yna pan ni'n darllen am hanesion ein byd ni, a ni'n gweld gwledydd yn teyrnasu dros gwledydd eraill, ac yna am hen cenhedlaeth, neu ddwy, neu dair efallai, mae'r wlad honno wedi oroesi. Maen nhw wedi bod yn teyrnasu am blynyddoedd, ac yna mae yna rhywbeth yn digwydd, ac maen nhw wedi diflannu. Yr oedden nhw'n rheoli'r byd, ac yna mae rhywbeth wedi digwydd dros amser. Dyn nhw ddim yn rheoli dim mwy nac yn llywodraethu. Ond ni byd teyrnas fel hon erioed, teyrnas yr arglwydd, fe fydd yr arglwydd yn teyrnasu ar y deyrnas ysbrydol hon am dragwyddoldeb. Ydych chi yn teimlo'n wan am bellwaith? Pan ni'n edrych ar yr eglwys yn ein gwlad ni bellach, y gwir eglwys hynny yw. Does dim llawer nag oes o bobl sydd yn proffesu credu yn Iesu Grist y Beibl. Ac bach yw ein nifer ni. Ni'n gweld yn dydyn ni, mae bob oedfa, mae'n anodd yn dwi. Ymwelwyr gyda ni yma heddi sydd wedi rhoi tipyn bach o help i'r gynulleidfa. Ond ymhen pythefnos fydd yr ymwelwyr hynna ddim yma, a fyddwn ni'n llai beth. Cwrgweddi, bach iawn, misol ar y dydd Iau. Bach yw ein nifer ni. A chi'n meddwl, beth yw'r gobeith? Beth yw'r gobeith? Oedfa arbennig. Mae'n galondid bod yna rhai yn dod i'r carolau, ond beth am ein diolchgarwch ni? Beth am ein oedfa pasg ni? Bach yw'r niferoedd. Ydych chi roed i teimlo felly? A mae'r un drwg yn dod, rhowch y ffidil yn y to, does dim pwrpas. Mae gen i'n teimlo'n wan. Falle'n ofni pa mor hir gall dystiolaeth yr eglwys barhau. Ond efallai, dydyn ni ddim yn gwybod am yr eglwys leol nag i ni. Mae rhaid ni ymddiried yn rhagluniaethau Duw am hynny. Ond un peth sy'n sicr, pa bynnag mor wan i ni'n teimlo fel Cristnogion. Dyw hynny ddim yr un mor berthnasol nag yw e. Mae'r eglwys yn wan yn ein gwlad ni heddi am ryw reswm yn rhagluniaethau Duw. Ond os ydym ni ymhlith y sawl sydd yn cyffesu mae Iesu Grist yw mab Duw ac ein gwaredwr bersonol ni ac mawr yw Crist yn fy nghalon ni, os ydym ymhlith y sawl sydd yn edrych ar Iesu Grist fel yr un mwyaf, mab y goruchaf, mae hwn yw popeth i ni, ein hunig obaith am dragwyddoldeb. Os yw hwnna'n wir, pa bynnag mor wan i ni'n edrych fel, pa bynnag mor anodd yw'r sefyllfa ar ran yr eglwys leol, a pan i ni'n mynd i'r gwaith, os mae ni yw'r unig rai sydd yn honni fod yn Gristnogion, os yn y teulu, mae ni yw'r unig rai sydd yn credu o'r teulu, ac mor wan yw ein tystiolaeth ni, os ydyn ni yn cyffesu mae Iesu Grist yw ein gwaredwr ni. Ac mae hwn a gymerodd ein cosb ar y groes. Mae hwn a'n golchodd ni trwy ei waedef. Mae hwn a gyflawnodd y ddeddf yn ein lle ni. Os ydym ni ymhlith rheini ac yn aelodau o'i deyrnas ef, beth mae'r dar yma'n dweud wrth ni? Mae teyrnas hwn hyd dragwyddoldeb. Mae'n mynd am byth. Does dim terfyn i'w deyrnasiad ef. Does dim ail etholiad mewn 4 mlynedd. Does dim gwlad neu grefydd yn y byd gall goroesi hwn. Dwi'n bosib. Mae'n edrych fel bod rhai crefyddau'n dod ac yn targedu pethau ac yn trio cymryd drosodd ac mae llywodraethau mae'n caniatáu'r pethau mae i ddigwydd ac chi'n meddwl beth sy'n digwydd ac chi'n gallu ofni. Wel na, fedrwn ni ddim ofni. Mae teyrnasiad hwn hyd tragwyddoldeb. Hyd yn oed os na fyddwn ni yma mewn 2 flynedd, 5 mlynedd, 10 mlynedd, 20 mlynedd, 100 canrif, os na fyddwn ni, ond fel Cristnogion fe fyddwn ni, os ydyn ni'n blant i Dduw, fe fyddwn ni yn teyrnasu gydag ef, hyd tragwyddoldeb. Dyna i chi gadernid sydd yn yr adnodau yma, mae teyrnas hwn hyd tragwyddoldeb. Unwaith i ni'n aelodau o'i deyrnas ef, yna ni'n aelodau am byth. I ni eisoes wedi datgan ei fawredd. Mae yn fawr yn ei swyddogaethau, mawr fel proffwyd, o fe yw'r un sydd yn ein harwain ac yn ein dysgu ni am faterion pwysicaf yr enaid. O, mae yn fawr fel offeiriad, fe yw'r arch offeiriad, ef oedd yr aberth yn ein lle ni, ef sydd yn eiriol trosom ni. Ond hefyd yn ôl yr adnod hon, ef yw ein brenin ni. Ef sydd yn teyrnasu a hynny am dragwyddoldeb. Felly gai ofyn i chi, a yw hwn yn teyrnasu trosoch chwi?
A yw Iesu Grist yn teyrnasu drostoch chi? A yw yn frenin arnoch chi? A yw yn arglwydd arnoch chi? Fe glywes un person yn dweud hwn wrtho i mewn sgwrs. Mae Iesu Grist yn waredwr i mi, ond dyw e ddim yn arglwydd arna i. A felly, o'n i'n gallu dweud wrtho fe gyda sicrwydd. Yna fedra i ddweud wrtho ti'n sicr, dyw e ddim yn waredwr i ti. Ac oedd yn edrych yn syn arna i. Dyw e ddim yn bosib. Os yw Iesu Grist yn waredwr, mae e'n arglwydd. Ac felly rhaid mynd nôl i weld, ydym ni'n blant iddo fe? Os ydym ni yn penderfynu dilyn ein llwybrau'n hunan, dydym ni ddim yn rhan o'i deyrnas ef. Os ydy ei orchmynion yn flinderog i ni ac yn llwythog i ni, a ni ddim yn hoffi nhw, yna dyw e ddim yn arglwydd arno ni. Mae'r Cristion sydd wedi dod at y groes ac wedi derbyn maddeu'n pechodau, mae Iesu Grist yn bopeth iddo fe, mae e'n fodlon plygu iddo fe, mae e'n am ddilyn ei orchmynion, mae e'n i fyddhau iddo fe, mae e'n bopeth iddo fe, mae e'n fwynhad iddo fe. Ac felly fe allwn ni ddweud, os nad yw e'n teyrnasu arnoch chi, dyw e ddim yn waredwr i chi. Ac os nad yw e'n waredwr i chi, fe fyddwch chi ddim yn dod i'w deyrnasau i dragwyddoldeb. Mae'n ddigon rhwydd. Dyw e ddim yn anodd i ni ddeall hwn. Chi'n bod beth yn aml fe geir broffes wag. Proffes dros dro. Mae yna rai pobl yn dweud, cyn belled bod chi'n dweud gyda'ch geiriau, gennau, fod Iesu Grist yn waredwr i fi, yna dyna chi'n Gristion. Dyw e ddim yn gweithio fel yna. Gall unrhyw un ddweud y geiriau. Fe allwch chi roi proffes a twyllo unrhyw un. Fod proffes yn bwysig, ond nid proffes sydd yn achub. Pan ceir proffes o gyfleistra, proffes heb gyfrif y gost, falle? Falle bod yn iawn i fi wneud proffes bach nawr, dwi'n teimlo'n gyffyrddus i wneud proffes nawr, dwi'n hoffi'r ffrindiau sydd gen i, dwi'n hoffi'r cwmnïaeth sydd gen i yn y capel, falle ddim, yn dibynnu, ac i chi'n dweud, wel, dwi'n fodlon wneud proffes nawr, ond yna pa mae'n dod i gyfrif y gost, falle wrth i chi ddod o'ch plentyndod i'ch arddegau, mae cyfrif y gost yn cyfri tipyn. Pan ych chi'n mynd trwy'r ysgol a'r anfoesoldeb sydd yn mynd ymlaen yr ysgol a'r diffyg parch sydd yn cael ei roi tuag at foesau ac yn y blaen. Mae'n anodd neu safiad yn diwe. Ac fyna dyw'r broffes ddim mor gyfleus bellach. Neu falle mynd i'r coleg, falle pan yn dod i gyfnod setlo lawr a priodi a chi'n meddwl, sdim rhaid i fi ddilyn y cynllawia yma bellach, mae'n cyfrif gormod fan hyn, mae'r gost yn ormod. Fe ai am unrhyw beth, fe ai unrhyw sefyllfa yna, na i blygu'r rheolau ychydig bach. Chi'n gweld mae'r cyfrif y gost yn ormod. Beth oedd wedi digwydd? Rhyw broffes gyfleus ar y pryd. Ond dim dyna beth ni'n sôn fan hyn. Nid yw'r Iesu yn teyrnasu yng nghalonnau'r rheini, gan fod gorchmynion yr Iesu yn feichus iddynt. Ond os yn aelodau o deyrnas Crist, yna yr ydym ni'n plygu ger ei fronef. Yma yr addolwn ef, yna yr i fyddhawn ef a chalon lon. Beth bynnag ein cyflwr nawr fel ei blanter, falle bod ni'n wan ac yn sicr, does dim byd allwch chi ddweud mwy na fan hyn i ni'n wan ond ydyn ni. Faint o bobl, faint o Gymru Cymraeg Caerdydd sydd yn gwybod am yr oedfa, ac os yn gwybod am yr oedfa, faint fydd yn dymuno bod yma. I ni'n wan. Sim cwestiwn yma ni. A beth bynnag yw ein cyflwr yn bersonol, efallai'n teimlo'n unig, dan orthrwm, efallai erledigaeth, efallai yn flinedig, efallai yn derbyn erledigaeth yn yr gwaith, yn y cartref, yn y stryd, efallai bod yn anodd neu safiad, ac efallai hynny. Ond un peth sydd yn sicr, pa bynnag mor wan i ni, pa bynnag mor anodd yw'r sefyllfa, mae'r sawl sydd yn blant i Iesu Grist ac sydd yn rhan o'i deyrnas. Mae adnod 33 yn dweud wrthon ni, ac fe a deyrnasa ar di Jacob yn dragowydd, ac ar ei frenhiniaeth ni bydd diwedd. Felly pa bynnag mor wan i ni, a mor unig i ni, pa bynnag mor anodd yw ein sefyllfa ni, os ydyn ni'n blant i Dduw, yna fe fyddwn ni gydag ef hyd dragwyddoldeb. Hwn fydd mawr, ac a elwyr yn fab y goruchaf, ac iddo y rhydd yr arglwydd Dduw o'r seddfa i dad Dafydd. Gai orffen gyda cwestiwn. A yw hwn, Iesu Grist,
yn fawr i chi. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch am ei fawredd. I ni yn diolch am ei fuddod. Ac i ni yn diolch yn awr i fod yn eiriol trosom yn y nef. Ac yn gofyn o Dduw, a byddwn ni yn oll yn gallu dweud fod hwn yn fawr i ni. Terdyn plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gyda'ch ni orffen trwy ganu'r carol rhif 6, clywch lir nef yn seinion 1. Carol rhif 6, gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.